Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса памалла. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин паян тӳрӗ лини ирттерчӗ. Кирпӗче ӑста хуракан республикӑра ҫурт-йӗр хӑпартакансен конкурсӗ иртрӗ. Ырӑ пуҫару. Патӑрьел районӗнче ҫул-йӗр хута ярассипе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин паян ҫынсен ыйтӑвӗсене тӳрӗ эфирта хуравларӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи тӑватӑ сехет ытла халӑхран 70 ытла ыйту йышӑнчӗ. Политикӑпа экономика аталанӑвӗ, ҫавӑн пекех социаллӑ тытӑм, спорт, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем кӑсӑклантараҫҫӗ ҫынсене. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа парать. Президентпа ҫыхӑнмалли майсем чылай пулчӗҫ. Ыйтусене маларах телефонпа е электронлӑ почта урлӑ, СМС-ҫырусемпе тата видеочӗнӳпе йышӑннӑ. Калаҫу вӑхӑтӗнче те тӗрлӗ регион эфира тухрӗ. Чи телейлисем шӑнкӑравласа ҫитерме пултарчӗҫ. Эфирта чылайӑшӗ янӑраймарӗ паллах. Пурӗ Владимир Путин 70 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Пӗтӗмӗшле вара президент патне 2 миллион та 600 пине яхӑн ҫыру янӑ. Ытларах ҫынсене бензин хакӗ, нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтересси, налук, ӗҫ укҫи, медицина пулӑшӑвӗ, ипотека кредичӗн тавӑрса памалли процент виҫине чакарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче журналистсем те тӗрлӗ регионтан эфира тухрӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем ҫынсен шӑписемпе вырӑнтан тӳрремӗнех паллаштарчӗҫ. Ҫӗршыв министрӗсемпе регион ертӳҫисем хӑш-пӗр ыйтӑва вырӑнтах хуравларӗҫ. Чылайӑшӗнпе вара ӗҫлемелли пайтах-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Регионти юстици министерствин управленийӗн ҫӗнӗ ертӳҫӗ. Ҫак тивӗҫе пурнӑҫлама ку тытӑмра чылай ҫул тӑрӑшнӑ Ольга Никоновӑна шаннӑ. Паян унпа республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Юстици тытӑмӗнче Ольга Никонова 15 ҫул ытла вӑй хурать. Ҫак вӑхӑтра вӑл тӗп специалистран пуҫласа ертӳҫӗ ҫумӗ таранах ҫитнӗ. Ольга Никонова ӗҫ пахалӑхне ӳстерме, ҫитменлӗхсене пӗтерме тӗллев лартнӑ. Сӑмахран, ведомство адвокат, нотариус, ЗАГС тата коммерциллӗ мар организацисен ӗҫ-хӗлне йӗркелесе тӑрать. Ҫак тытӑмра ӗҫлекенсен чылай чухне тӗрӗсмарлӑхпа тӗл пулма тивет. Ун пек чухне тимлӗхе пӗр самантлӑха та ҫухатмалла маррине палӑртрӗҫ канашлӑва пухӑннисем. Юстици министерствин ертӳҫипе паллаштарма ҫӗршыври Юстици министерствин Чулхула тӑрӑхӗнчи тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ те килсе ҫитнӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе иртнӗ тӗлпулура Сергей Быстревский Чӑваш Енре право ыйтӑвӗсене тӗпе хурса ӗҫленине каларӗ. Регионти правительство тата Юстици министерствин управленийӗ пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени чылай кӑткӑс ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ял тӑрӑхӗнче хӗлӗн-ҫӑвӗн пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерме палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫулталӑк вӗҫӗнче кунта ҫӗнӗ йышши теплица комплексне тума тытӑннӑ. Пирвайхи хӑяр-помидора хӑҫан тутанса пӑхма май пулӗ? Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ хальхи технологипе хӑпартакан теплица республикӑра пурнӑҫа кӗрекен чи пысӑк инвестици проекчӗсенчен пӗри шутланать. Ҫӗнӗ парник 22 гектар ҫинче пулӗ. Проект хакӗ ултӑ миллиард ҫурӑ тенкӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме патшалӑх та тӗрев панӑ. Ҫапла Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви 5 миллиард тенкӗ ытларах укҫа уйӑрнӑ. Хальлӗхе никӗсне хывнӑ, малалла кӑшкарне хӑпартмалла, унтан тӑррине витмелле. Ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ҫӗкленӗрен газ, шыв, электроэнерги перекетлеме май пулӗ. Комплексӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ 2019-мӗш ҫул вӗҫӗнче хута кайӗ. Палӑртса хунӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсен халӑх валли 500 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Теплицӑна хута ярсан вара пахча ҫимӗҫе ҫулталӑкӗпех ҫитӗнтерме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Александр Петров. Республика кунӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Ӑна яланхиллех Шупашкар хулинче, унсӑр пуҫне хальхинче Красноармейски районӗнче пуян та анлӑн ирттерме шутлаҫҫӗ. Икҫӗре яхӑн мероприяти йӗркелемелле. Паллах, ҫӗнӗлӗхсем те нумай пулӗҫ. Ҫак тата ытти нумай ыйтӑва хускатрӗҫ те паян уява ирттерессипе тата йӗркелессипе тимлекен комитет ларӑвӗнче. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Республика кунне халалланӑ мероприятисем ҫитес эрнерех пуҫланаҫҫӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра тӑрӑшакансенчен чи маттуррисене, хӑвӑн ӗҫне уҫ, 2017 ҫулхи чи лайӑх предприниматель тупӑшура ҫӗнтернисене саламлаҫҫӗ. Тӗп мероприятисемпе вара хӑнасем ҫӗртме уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен паллашма пултараҫҫӗ. Чапаев ячӗллӗ, Ҫеҫпӗл, Чӑвашторгтехника предприятисенче ҫӗнӗ производствӑсем, Аккондра ҫӗнӗ лини уҫмалла. Ытти ҫулхипе танлаштарсан хальхинче регионсем чикӗсӗр ҫыхӑну курав икӗ вырӑнта иртмелле, Хӗрлӗ лапамра тата юханшыв портӗнче. Йӑлана кӗнӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем нумай ҫӗре ҫитӗҫ. Руҫ ӑстисене малтан сӗнтӗрвӑррисем йышӑнӗҫ. Хальлӗхе. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, уява 33 регионтан тата Болгари, Непал, Беларуҫ тӑрӑхӗсенчен 220 ушкӑн тата юрӑҫ, 94 алӑсти килмелле. Курав ҫурчӗсене промышленность, сывлӑх сыхлавӗ, ҫурт-йӗр тӑвасси, наука тата ытти енпе урам евӗр вырнаҫтарса тухӗҫ. Хӗрлӗ лапамра уява ачасем пӗрлештернӗ хорӗ те илемлетӗ. Ачасем республикӑра ертсе пыракан хормейстерсемпе кашни кунах репетици ирттереҫҫӗ. Фейерверксен фестивальне пилӗк ушкӑн хутшӑнмалла. Уяв вӗҫӗнче куракансене яланхиллех салют савӑнтарӗ. Шупашкар тата Красноармейски районӗнче уява тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗсен пуҫлӑхӗсене ҫак кунсенче пур юсав ӗҫне те вӗҫлемеллине хытарсах каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Александр Петров. Ҫурхи кун 100 ӗҫ вӑхӑчӗ. Ял ӗҫченӗ ҫывӑх кунсенче хуҫалӑхсенче акса-лартас ӗҫсене пӗтерес тесе тӑрӑшать. Республикӑра ҫуракине вӗҫлесе Акатуйра ташласа савӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене юлашки гектарсенче акнӑ вӑхӑтра выльӑх-чӗрлӗх апатне хатӗрлессипе те тимлеҫҫӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтернипе пӗрех. 210 пине яхӑн гектара ҫитернӗ. Тулӑ 69 пине яхӑн гектар йышӑнать. Урпа вара 100 000 гектар ытла ҫӗр ҫинче шӑтма пуҫланӑ. Улатӑр, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Пӑрачкав, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Етӗрне районӗсенче 2 пине яхӑн гектар ҫинче хуратул акса хӑварнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра лартасси те вӗҫленсе пырать. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗрулми йӑранӗсен хушшине кӑпкалатассипе сакӑр хуҫалӑхра тимлеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫуласси 13 районта малалла пырать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне 700 яхӑн гектар ҫинче курӑк ҫулнӑ. Патӑрьел районӗнче 160 тонна сенаж, Комсомольски тата Елчӗк районӗсенче вара утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Такӑр ҫул ял тӑрӑхӗнче. Республика районӗсенче кӑҫал 40 лаптӑкра 50 ҫухрӑм ытла ҫул-йӗр ҫӗнетеҫҫӗ. Патӑрьел район ҫыннисем ҫакна чӑн-чӑн парне пекех йышӑннӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫак таврари виҫӗ ялти ӗҫ-хӗлпе паллашрӗ. Шӑнкӑртан ялӗнче пурӑнакансем Шупашкар урамӗпе ҫӳреме меллӗ ҫул тахҫантанпах кӗтнӗ. Ҫак ҫулпа ачасем шкула сукмак хывнӑ. Йӗпе-сапара уйрӑмах нуша курма тивнӗ вӗсен. Ял ҫыннисем ҫул проектне туса район администрацине тухнӑ. Пуҫарӑва ырланӑ хыҫҫӑн икӗ ҫухрӑм та 265 метр тӑршшӗ асфальт ҫул тума шантарнӑ пуҫлӑхсем. Республика хыснинчен ку тӗллевпе 30 миллиона яхӑн тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Паянхи кунччен эпир ку ҫулпа питӗ йывӑрлӑх нумай куртӑмӑр. Ачасене шкула ҫӳретмелле йывӑрччӗ пирӗн. Ни машинапа ҫӳреме ҫукчӗ. Строительсем кӑҫал проектӑн пӗр пайне пурнӑҫлаҫҫӗ. 600 метр ҫула хута янӑ та ӗнтӗ. Ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Халӗ хӑйӑр вак чул сараҫҫӗ. Ҫӗртмен ҫирӗмӗшӗ тӗлне ҫула сарса пӗтермелле. Ытти пайне ҫитес ҫул вӗҫлемелле. Шӑнкӑртам пысӑк ялсенчен пӗри. 6000 ҫынна яхӑн кунта пурӑнаҫҫӗ. Калама пулать, наверное, кунта иккӗ-виҫҫӗмӗш пай тесессӗн те. Ҫак ҫулпа утса ҫӳреҫҫӗ. Карта ҫула тепӗр 10 километра яхӑн ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ҫулсем реконструкци тума тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне 10 километртан кая мар хамӑр вӑйпа хамӑр вырӑнти ҫулсене ремонт туса пыратпӑр. Шӑхач ялӗнче вара ял-йыш самай пӗчӗкрех. Кунта 250 ҫын пурӑнать. Анчах ялта нихӑҫан та хытӑ сийлӗ ҫул пулман. Тинех тӗп урамра техника хуҫаланать. Ҫул тӑвакансем эрнере ултӑ кун тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗр ҫухрӑм ытларах ҫула юпа уйӑхӗ вӗҫлениччен туса пӗтермелле. Строительсем ӗҫсене кашни кунпа туллин усӑ курса графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Ял ҫыннисемшӗн ку чи кӗтнӗ парне пулнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Ҫулӗ пирӗн питӗ япӑхчӗ. Кунта эпир темиҫе ҫул умлӑ-хыҫлӑ та щебенсем сарнӑ, турттарнӑ хамӑр укҫа пуҫтарса. Анчах та усси сахалччӗ, веҫех анса кайса пыратчӗ пылчӑк айне. Манӑн ӗҫе ҫӳремелле километр ытла. Пылчӑк ашса ҫӳренӗ эп хальччен. Халь шутлатӑп та, темиҫе уйӑхран асфальтлӑ ҫул, питӗ лайӑх ҫул пулать, ҫавӑнпа та эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ. Ҫула ял тӑрӑхне аталантармалли федераци программипе сараҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама Раҫҫей тата республика хыснисенчен 22 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Первомайски Ишлӗ Шетмӗ ялсем хушшинчи ҫул-йӗре те юсама тытӑннӑ. Унта ҫитес вӑхӑтра пилӗк ҫухрӑм ҫула ҫӗнетмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Кирпӗче ӑста хуракан. Ҫак сумлӑ ята ҫӗнсе илессишӗн ҫурт-йӗр хӑпартакансем пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. 20 ҫул пыракан ӑмӑрту хальхинче Ҫӗнӗ хула микрорайонта иртрӗ. Чи пултаруллисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. 620 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла. Шӑпах ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ кӑҫал республикӑра строительство тытӑмне аталантарас енӗпе. Паянхи кун тӗлне 82 000 тӑваткал метрне ҫӗкленӗ. Кунта кирпӗч хуракансен тӳпи уйрӑмах пысӑк. Шӑпах вӗсен ӑсталӑхӗнчен хӑтлӑ та пахалӑхлӑ ҫуртсем ҫулсерен хута каяҫҫӗ-ҫке. Кӑҫалхипе 20-мӗш хут иртекен чи ӑста кирпӗч хуракан конкурсра республикӑри малта пыракан пилӗк строительство организацийӗнчи ҫичӗ ушкӑн мала тухассишӗн ӑмӑртрӗ. Ҫак ӑмӑртӑва министерство ирттерет пӗрремӗш хут ҫеҫ мар. Тӗп тӗллев, конечно, ҫак каменщик профессине республикӑра пысӑк шайра ҫӗклесси. Пирӗн ҫамрӑк ачасем ҫак профессине илсе хӑйсен пурнӑҫ тӗллевне тупасси. Ҫавӑнпа та эпир паян ҫак ӑмӑртура качество пӑхатпӑр, ӗҫ вырӑнне мӗнле йӗркеленнине пӑхатпӑр и мӗн чул ӗҫ шайне вӗсем лайӑх пурнӑҫланине тӗрӗслесе пӑхатпӑр. Строительство тытӑмӗнче 16-мӗш ҫул тӑрӑшакан Евгений Васильев хӑй пурнӑҫӗнче вун-вун ҫурт купаланӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Паян вӑл ҫак ӑсталӑха хӑй кирек кама та вӗрентме пултарать. Сӑмах май, пӗлтӗр Евгений Васильев шӑпах ҫак конкурсра ҫӗнтернӗ. Каменщик ӗҫӗ мана сӗре килӗшет. Эп аттепе пӗрле ялта кирпӗч заводӗнче хура пуҫланӑ малтан. Кайран ҫавӑн пек пӗчӗккӗн ӗҫлесе кайса мана уҫӑ сывлӑшра ӗҫлени килӗшет. Конкурса ӗнтӗ хама пӗлме, мӗнле пӗлме участвовать терӗмӗр. Евгений Васильев ӑсталӑх конкурсне ҫулсеренех хутшӑнать пулсан Денис Петров хӑй пултарулӑхне пӗрремӗш хут тӗрӗслеме шутланӑ. Шкулта чухнех ҫак ӗҫе вӗреннӗскер кирпӗчсене тикӗс те вырӑнлӑ хурать, хутӑшне те пӗлсе тирпейлӗн сӗрет. Конкурс пирки прораб каларӗ. Конкурса вара хутшӑнас терӗм, хама тӗрӗслес терӗм. Ятарласа хатӗрленмен те, ну, ӗҫленӗ кашни кунах. Палӑртнине пурнӑҫлама ӑмӑртӑва хутшӑнакансене 6 сехет уйӑрса панӑ. Ӗҫ хӑвӑртлӑхне шута илеҫҫӗ пулсан та тӳресем чӑн малтанах кирпӗч епле хунине тӗпе хураҫҫӗ. Мала тухакансене вара хисеп хучӗсемпе парнесем парса хавхалантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Кӗҫех ӑшӑ кунсем пуҫланмалла. Шӑрӑх ҫанталӑкра уҫӑ шыв чӑн киленӗҫ. Апла пулсан паян шӑпах шыва кӗмелли вырӑнсене тӗрӗслемелли вӑхӑт. Ку енпе Чӑваш Енре ҫу уйӑхӗнчех хатӗрленме пуҫланӑ. Паянхи куна республикӑра 13 пляжра тата шыва кӗмелли 45 ятарлӑ вырӑнта ҫынсем шывра чӑмӑлтатма, канма пултараҫҫӗ. Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, палӑртнӑ кану вырӑнӗсене хӑрушсӑрлӑх енчен пӗтӗмӗшле тӗрӗсленӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр пуҫлансан пляжсенче ҫӑлавҫӑсемпе медицина ӗҫченӗсем сыхӑ тӑрӗҫ. Пӗлтӗр ҫанталӑк шӑрӑх кунсемпе ытла савӑнтармарӗ. Ҫурла-авӑн уйӑхӗсенче ҫеҫ хӗвел пайӑркисем хӗрӳрех пулчӗҫ. Ҫак икӗ уйӑхра вара шыва кӗме юраман вырӑнсенче 30 ҫын путнӑ. Ҫулсерен путакансен 83 проценчӗн пурнӑҫӗ хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермен вырӑнсенче татӑлнине пӗлтереҫҫӗ управлени ӗҫченӗсем. Ҫавӑнпа та хальлӗхе Шупашкарти ҫичӗ, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче икӗ, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче тата Етӗрне, Куславкка, Шупашкар районӗсенче пӗрер пляжа тивӗҫлӗ хатӗрленӗ. Ҫыран хӗрринче киленнӗ е ишнӗ вӑхӑтра инкек-синкек килсе тухсан хӑвна мӗнле тытмалли е сан ҫумри ҫынсен мӗн тумалли пирки пляжсенче стендсем вырнаҫтарнӑ. Шӑрӑх кунсем ҫитесси нумай юлмарӗ. Апла пулсан ытти районсенче те кӗске вӑхӑтра ишме е чӑмпӑлтатма юратакансене хӑрушсӑрлӑх кӑларса тӑратман вырӑнсем хатӗрлемелле. Патшалӑх службисем ҫын пурнӑҫӗ ан татӑлтӑр тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах шыв хӗрне каяканӑн хӑйӗн те пурте пӗлекен ансат йӗркесене пӑхӑнмалла. Вара шыв савӑнӑҫ, сывлӑх ҫеҫ парнелӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.